Manarimaan ti panakaiwaras ti rice ken financial assistance iti rehiyon Cordillera manipur iti nasyonal gobierno baban iti local government support funds financial assistance to local government units ken bawat barangay makikinabang program. Ijay Mountain Province, 145 a benepisyaryo manipod barangay Alab Bontok, tinakaawat iti sag 25 kilos sa bagas para iti maikadwa a batch ti rice distribution. Nakaawat matlaang itang aldaw ti barangay Baliliken, Gonogon, iti Kapada munisipyo iti serbisyo. Iti sidong ti Kapada a programa na surok 7,000 a pamilya ijay kibungan Benguet ti naipaayan iti bagas. Kabayatan na 138 a barangay ijay apayaw tinakaawat iti financial assistance baban iti bawat barangay makikinabang program. Pakabuklan at 200,000 pesos tinaiwaras kadagiti barangay tapno adda aramatenda para iti programada kas iti scholarship grants ken infrastructure projects.